Novo televizijsko интервју на Република. Со мене во студиото е Омир Кулич, првиот човек на меѓународната комисија за падот на Владимирот Кингер, авионот во кој што загина председателот Борис Трајковски. Добар ден и добре дојдовте во Република. Откриени ли се сериозни пропусти при претходните истраги кои што сега би дале нови аспекти за несреќата? Vidite, mi smo otkrili nove stvari koje nisu napisane u prvobitnom izvještaju i do kojih smo došli, na koje nam je ukazivano od strane komisije koju je formirala vlada Makedonije, koja je dugi niz godina radila na tom problemu. Naravno, otkrili smo te neke nove detalje, ali i mi smo proširili istragu na ono što nije bilo prvobitnom istragom obuhvaćeno i sad radimo na obrade tih podataka, informacija i tako. Може ли да откриете дел од нив или тоа ќе се види на крај кога? Pa vidite, ja ne bih sada, znate, ne bih segmentarno iznosio određene zaključke do koje smo došli. Želim da to ostane cjelina na kraju kada sve završi, da kažemo da ćemo jedan cjelovit intervju i rećemo da je bilo tako и tako. Дали сега се достапни двајцата француски контролори на залетање од француската армија во чија што смена на сврш се случи несреќата? Зошто беа недостапни? Што они можат да откријат во целата работа? Ti kontroli koji su tada radili nisu bili saslušani, oni su otišli znači, iz Bosne i Hercegovine, nisu saslušani. Međutim, kada smo napravili analizu odnosa SFOR-a i njegove uloge u kontrolu letenja koja je bila u Bosni i Hercegovini, došli smo do saznanja da su nam bitniji neki visoki oficiri i dužnosnici koji su neke odluke donosili, nego kontrolori koji su neposredno izvršavali određene poslove i zadatke. Mi imamo snimke svih njihovih razgovora, znači trake sa zatvorjem, imamo tako dalje, tako da možemo napraviti analizu. Ali nam je puno značajnije da dođemo do razgovora, intervjua s određenim generalima iz SFOR-a i mi smo sad u toku je upravo ta aktivnost, da sa njima razgovaramo jer su oni neke odluke donijeli koje su za nas jako bitne, znači bitnije nego razgovor s samim kontrolorima. Ima saraботка od njih? Ima, ide dosta teško ide, valjda je to, znate, NATO je jedan hijerarhijska organizacija, pa mora valjda proći sve te strukture naredbodavne da bi došli, da bi otišla do vrha, pa se vratila do da bismo neku aktivnost napravili, ali uglavnom saradnja postoji. Ке се прави повторна анализа на црните кутии. Што се очекува? Грешка, пропусти во prethodnite analizi? Vidite, mi ćemo naredne sedmice biti u Njemačkoj, radit ćemo tako u jednom državnom servisu, gdje ćemo raditi analizu tih crnih kutija. Možda mi želimo samo da ih ponovo uradimo, da li ćemo potvrditi isto ili da li će biti neki novi elemenata, ali mi uglavnom želimo da ih uradimo, pa ćemo da vidimo šta će se desiti. Има ли нови моменти во такви отварања на црни кутии? Дали може би сега нешто друго би се открило што со претходна анализа не би можело да биде откриено? Pa ne vjerujem, ali mi samo želimo da to uradimo i da potvrdimo da li je prvobitna analiza urađena kako treba ili je bilo nekih propusta, ali to ne znam, to ne možemo sad reći dok ne uradimo to, ali velim, mi smo već od ponedjeljka gore u Njemačkoj na analizi tih dokumenata. Вие изнемивте Ист Кингер, како што беше во случајот со авионската несреќа, направивте две симулации, 2 лета. Зошто 2 и што беше постигнато со тоа? Vidite, da bismo, šta nam je cilj tome? Znači, želeli smo da napravimo apsolutno identičan let kao što je napravio Kinger kad je nastradao, a drugi let smo napravili, znači tamo prilaz za slijetanje, drugi let smo napravili takav kako je trebalo da se napravi. Jer počelo od pretpostavke, ajde recimo da je pilot pogriješio, da su piloti pogriješili. Onda smo rekli da mi to utvrdimo. Pa smo onda napravili smo let, znači Sarajevo, Skoplje, Mostar i radili smo upravo onako kako smo po transkriptu razgovora, kako smo bili dostupni, uradili taj posao. Obezbijedili smo snimanje, imali smo 3 kamere u avionu i 3 kamere na zemlji gdje je bio mjesto udara, to smo obezbijedili, napravili smo te snimke i sad upravo radimo na analizi tih snimaka. Znači, ne možemo se šta da kažemo, ali radimo sad na analizi tih snimaka i mogu samo da obećam, kada bude sve završeno, da će ti snimci biti dostupni javnosti, znači televizijskim kućama, svim, tako da će svi gledalci, znači sva javnost Makedonije što to pogleda uz komentare da kažemo, to je bilo tako i tako dalje, jer mislim da će to biti jedan, ajde recimo, za narod najočitiji dokaz šta se dešavalo po našem viđenju. Znači mi sad radimo obradu toga, znači još ne možemo da izađemo s tim u javnost, ali obrađujemo sad 2 te snimke.
Moram da ve prašam za оние прашања што се отворија во јавноста, но се во сферата на шпекулациите. Првичната оценка, првичниот заклучок беше дека авионот паднал заради пилотска грешка во сложени метеоролошки услови. Но поранешен директор на Босанската дирекција за воздушна пловидба, Зијад Шашич, обвини за убиство од небрежност. Потоа се појавија теории и тврдења од Македонија, например, за соборување со проектил на владиниот Кингер. Ги разгледавте ли овие тврдења? Колку тие може да донесат некои нови моменти? Има ли основи за евентуални кривични пријави? Ova komisija će dati odgovore na sva pitanja i daće odgovore da sve te moguće špekulacije, teorije zavere, kako god ćete to nazvati, mi ćemo dati, sve ćemo odgovoriti. Jer ova komisija kad završi slučaj stavi tačku na definitivno. Znači, više odgovora neće otvoriti, neće biti potrebno, jer ja se nadam da je komisija dovoljno stručna i kvalifikovana da dadne odgovore za sva ta pitanja. Što se tiče tih tvrdnji, mi ih analiziramo. Ja neću da ih odbacim jednog trenutka. Često smo tamo na licu mjesta već puno vremena proveli uz analize, moguće dokaze i tako dalje. Međutim, mi još nismo ni od jednog, ni od koga, znači osobe koje to plasiraju tako, mi nismo još dobili iz priče, nismo dobili ni jedan jedini konkretan dokaz. Znači ništa nismo dobili. Nismo dobili ni ovu čašu, znači samo smo malo priču. Sada, možemo pričati da hoćemo, ali kad budemo imali potkrepljenu priču dokazima koje možemo da analiziramo i utvrdimo da, bilo i tako dalje, to ćemo, znači, mi dalje analiziramo, ali to ćemo, znači, ozbiljno uzeti analizu i ona to izanalizirati i doći do zaključaka. Вие го анализирате летот и причините за несреќата. Меѓутоа, постојат шпекулации за настани по несреќата, односно кога е откриен авионот, кога се откриени за евентуални пожари и големи огнови кои што уништиле дел од телата, меѓутоа останале лични предмети според кажување на очевидци дека се закаснило со доаѓањето на помошта од СВОР. Има ли точна представа за смртта на патниците во Кингерот? Vidite. Дали ова истрага ќе го каже токму тоа? U svakom slučaju, putnici su nastradali, znači, zbog udara aviona u zemlju. To je nedvojbeno dokazano. Oni su poslije izgoreli, to je tačno, zbog požara koji je došao zbog, znači, količine kerozina koji je bio u avionu tokom tog leta. I to analiziramo. Znači, mi to nismo odbacili, rekli, ili nismo prihvatili a priori prvu izvještaju, nismo a priori prihvatili sve te moguće teorije zavere, nego i tu analizu pravimo. I sada upravo analiza vrši nekih dijelova aviona, uzeli smo ponovno neke dijelove, izvršimo analizu mogućnosti, količinu vatre koja se stvorila, u odnosu na količinu goriva koja je bila, u mogućnosti ugljenisana tijela koja su nađena ugljenisana i tako da. Znači, i te analize radimo, angažovali smo određene stručne osobe znači, ljudi koji se bave požarima, vatrom i tako dalje, tako da dođemo do tih informacija. Iako je to sporadečna rabota od ona vaša to nije naš glavni posao. Naš glavni posao je da utvrdimo šta se desilo sa avionom. Znači šta se poslije dešavalo, to će vjerojatno biti posao određeni krim tehnika i tako dalje, ljudi koji se time više bave, ali evo mi smo tu došli, vidite, kad završimo posao i kad predamo svoj izvještaj, tada će nadležne organi ili pojedinci koji za to budu ovlašteni moći da otvore istragu nekog novog tipa. Znači, ne ovu, mi ćemo reći što se desilo sa avionom, kako je pao. Ali neke istrage koje su kasnije dešavale na zemlji, oni više nisu našoj nadležnosti, nego će to biti neki drugi. Ukoliko nadležni budu smatrali da to treba raditi, onda oni to nek rade. Koga može da se očekuje izvještaj? Pa mi sve trudimo, ja sam kad sam počeo raditi izvještaj početkom godine, rekao sam da će biti do kraja ove godine i mi ćemo sve učiniti da bude do kraja godine. Ukoliko se zakasnimo mjesec dana, ne bih da nas to uzim za zlo, ali stvarno se trudimo da sad posao završimo do nove godine. Ke stavi li ova istraga točka na špekulaциите ili повторно ќе се остави простор за нови шпекулации околу причините за смртта на... Definitivno. Mi ćemo, kad budemo zatvorili tačku, kad budemo sazvali, znači sazvat ćemo konferenciju za novinare, za sve medije i ovdje i dati temeljit izvještaj o svemu što se dobijalo, što se dešavalo i da odgovoriti na sva pitanja koju novinari i javnost bude postavili. Јас ви благодарам за учеството во ТВ Република. Hvala vam. Ке се видиме повторно кога ќе бидеме во извештајот.